Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Irane 10 lak foijjonto faitar ókkol motayen gorí diyé. Gorónottu táiyore meçir lorai goríbolla. Israilor militari loi de Amerikar militari loi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó? Dheli hóbora hóbori sódde báin ókkol, acá gorí onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom así, onorár dua borote. Hás gorí mor báin, aziya ar mottó onorálla kessú Iranor update hóbor loidde. Yar fore Ugandar militari chief e kessú dase Iranor de Israilor Amerikar lorai soler de hínor babote hotá hoiyé de kessú hóbor loi. Yar fore zibá niki Iranor maze foreign minister asé Abbas Araghchi, íba dase duniyare kessú message diyé de duniyar kanunor babote, inor kessú hóbor loidde. Yar fore UK r submarine ekkán mari fúrai di félai de kessú hóbor loi. Yar fore dase zibá niki Houthi group or zimmadar asé Ansarullah, íba kessú hotá hoiyé de, inor kessú hóbor loi házir óiyum. Hás gorí aziyar tarík óilde 28 tarík March 2021, aziyar din óilde cónibar. Acá gorí aziyar hóbor lamba óileyo onorá fursot fúniban, fúni bade onorá durute share mari di, zedukkún niki hóbora hóbori saibolla entezarot táke de bái boin asé, ítara foijjonto foóñsaban, onorá asé hámaka share mari diban. Tóile añára fottóm sai Iranor maze ehón 10 lak foijjonto faitar ókkol, yáni 1 million foijjonto faitar ókkol dase motayen gorí diyé gorónottu táiyore meçir lorai goríbolla. Israilor militari loi de Amerikar militari loi. Tóile inor babote añára fura detail sai. Iranottu preparation zibá loiyé, possibility zibá niki ítarattu possible híndilla gorí gorí ehón beci zobordost uggwá lorai solibar asé Iran loi, Amerika loi, Israil loi, zibá niki ground operation sola forer. Híba loi, híballa buli dase 10 lak foijjonto, yáni over 1 million, mani 10 lakor uore foijjonto dase ki óiye, militari ókkol héndilla faitar ókkol Iranor dase motayen gorí diyé bordaror hañsa hañsa, zeçé niki ki gorer, mani Iranor maze attack goitto saibo, íbar maze limit gorí ore maribolla ar meçir lorai goríbolla Amerikar force loi de ar dase Iranor, giya Israilor force zin asé, ín loi lorai goríbolla buli dase 10 lak foijjonto ehón already ki gorí félaiye, force ókkol motayen gorí di félaiye defense goríbolla. Héen gorí dase Kombar Nakbiu buli uggwá media Iranor, íbar maze likké de hénan zana giyé. Fúañti fúañti aró hoói de zibá niki 10 lak foijjonto, aró bolke hoói de 10 lakor uore zin niki faitar ókkol motayen goijjé, íba loi dase uggwá major powerful óiye hoó de. Allah, Iran Allah. Ar héçe dase zin lorai solaito sar, héçe beca beci ki ókkol asé, héndilla, beca beci dase ki asé hoito saile critical situation asé. Héen gorí dase likké de enano zana giyé. Beci critical, zibár maze lorai solaibo, íbar maze uottú de bombari gorí dóile torottú asé zin niki Amerikaye héndilla Kurdish group zibá asé, íbar átot loi asé, tolottú ground operation solaibolla sar, ítarar juab dibolla, ar Amerikar force zingol asé sar, ítarare juab dibolla, ar Israilor force zingol asé sar, inor juab dibolla asé, ehón tolottú asé, zin niki gorónor maze meçir lorai gora fore, íbattú mojbut ói giyói Iran. Uottú asé, ítarare gúre gúre mare de, endilla deha zar. Mumkin ere de thík tái no faribo de, endilla deha zar. Irane honó hálot maze eri no dibo de házar hare Amerikare. Yar fore zaiyóre Ugandar militarir torfóttu ki hoiyé sai. Ugandar militarir torfóttu hoó de ehón zin niki lorai soler Iran, Israil, Amerika, héndilla Middle East maze ennún dase hoóñtte ki óibo? Mane furaibo de hénan dahá no zar, lekin no furaileyo hár ekkán decóttu Muslim ók yáto gair Muslim ók, zennán niki oinnai asé, oinnai híyanor dase duniyar muúntu tuli dóron sa, ar fottí ekkán decóttu ki dase zará niki zulum goittó sar, mani asé Amerikar de Israelore mani ki gorí hoó zadde, icára hoói zadde riya. Tóile zará niki endilla oinnai gorér, mani zulum gorér, ítarar befokkó óire, ítarar fokkó óire, mozlumor fokkó óire ze juwan óire de asé, híinor juab dibolla fottekkán decóttu tuwai don sa, híkka mani attention don sa, héen gorí de asé, Ugandar military chief e de asé, hailla mani yiáni giyói de 27 tarikor din, cúkkurbar din asé, ennan post Ugandar military torfóttu lekí de, hénnan dahá zar. Ar aró hoói sadde, ziín niki ehón lorai soler, ennore hoói saile beci zobordos mumkin serious óibo de hénnan dahá zar. Kiyólla aijja bout din foijjonto óilo de, kintu lorai ibá fura de dahá no zar. Lekin Israel edde Amerika ziín asé, hítarar against or mazé ere ar oinno oinno dec ziín asé, iínottú tíyon sa buli hoói de asé, Ugandar military chief e de asé, hoói de ennan zana giyé. Yar fore zaiyóre arekkán hóbor eriya, Iranor zibá niki foreign minister asé, Abbas Araghchi, íba kessú hotá hoiyé duniyar international kanunor babote, iín sai añára. Iranor military media mazé lekédde, giyói de hailla 27 tarik, yáni 3 mac 2026, yáni cúkkurbar din, Iranor foreign minister zibá niki Abbas Araghchi asé, híbaye hoódde, ziín niki international kanun hoór, iín hoóde honó kanun nái. Ín mori giyói, duniyare ennan de asé message di saidde. International kanun zibá bainde, ín de asé kanun íba eéñtte bainde de íba mori giyói. Kiyá hoói saile, zeduggún niki ehón international kanun buli hoiyóre bainde asé, héndilla article ókkol bainde asé, híinor ulda ulda, zará niki kanun bainde hítara ulda ulda zaiyóre de asé, international kanun ulda zaiyóre de asé, ziín international kanune mana goijjé, híinore no mane. Ítara statement or mazé lekí diriya Abbas Araghchir. Tin criteria ókkol asé, héndilla article ókkol asé, global system ókkol asé, iínore de asé añára biccác no gorí. Kiyá? Biccác goródde óile zará niki international kanun buli hoiyóre kanun bainde, ítara kanun no mane. Yar baade aró hoódde, héçe point dóri dóri hoói, duniyar worldwide mazé ziín niki kiyá gorér, endilla kanun buli hoói de asé, international kanunore rule and regulation buli hoói de asé, endilla hotá ókkol hoó, endilla duniyar muúntu endilla boktita ókkol de, lekin zará boktita de tará no mane. Boktita de din manto buli de asé, aijja Israel ókkol de asé endilla operation iín solai no faitto. Óre oi mani Israel Amerika de asé dhoilla dhoilla operation ókkol solai no faitto, ar ziín niki mozlum ókkol de asé óre zaiyóre ki goijjé ítara zulum goijjé. For example, hoói saile Palestinor Gaza mazé ki goijjé? Zulum goijjé. Duniya kintu nizam mari táikke. US Irakore hótom gorí diyé. Ki goijjé? Mani duniya nizam mari táikke, duniyar support no fa hone Irake. Héndilla de asé, ar motto ki goijjé? Héndilla Iranor mazé gorér, Sudanot goijjé, héndilla Siriyat goijjé, iín thaime thaime de asé, zará niki international kanun buli hoói, rule and regulation buli hoói zará hoó, tará de asé ennún gorí diya. Ar Gazare Israele hótom gorí diyé, Irakore Amerikaye hótom gorí diyé, Siriyare hótom gorí diyé, héndilla Iran mazé lorai soler, zeduggún niki duniyar mazé kanunor baáre ham asé, híin zará niki powerful dec buli hoói duniyar muúntu dabi gorí, ar zará niki endilla international kanun zará bainde hoór, hítara de asé ennún human violation, criminal activity tará goré de, añára de asé duniyar kanunore biccác no gorí, duniyar kanun hoóde íba de asé ki no, duniyar kanun zibá asé híba sóiyi no buli hoói de asé Abbas Araghchi de asé giyói de hailla 27 tarik, 3 mac, 2026, yáni cúkkurbar din hóbor ennan publish goijjé. Abbas Araghchi hoiyé buli hoói de asé Iranor military media ttu ennan publish goijjé. Yar baade sai añára zibá niki Houthi group asé Yemenor, Houthi groupor zibá niki ki asé, chief asé, military chief, íba beca beci zobordos hotá ókkol hoiyé. Ziín Iranor midiya ókkolore hoiyé dé, ziín niki endilla ki ókkol Amerikar, Israilor jaáñs ókkol, nebi ókkol, ziín aibó, iínoré thúthule loittó nodibó dé, thúthule loittó nodibó hoór. Ziín niki Iranor híkka goiltó saibó Amerikar, ar ki hoó, Israilor jaáñs ókkol híin Lal Doriyattú ekkán ekkán sáf gorí hótom gorí félaibo dé. Ar zará niki endilla Lal Doriyattú goiltó saibó, ítaralla bicí ris asé. Héen gorí asé, zibá niki hóti gurufór cif asé. Íba asé elan goijjé nán zana giyé social mediar duara. Aró hoódde zará niki héndilla no mane aibó tarálla independence ódiba nái, tarálla ki nái, honókkan azadi nái, tarálla ris ris bicí seriously dangerous ris asé tarálla. Tará zodi aibolla zodi cesta goré dóri, dóri aibói. Ekkán loittó nodibó hoódde, héen gorí elan goijjé dé, enán zana giyé. Yar fore zaiyóre arekkán hóbor eriya, submarine giyé dé héilla. Britisor submarine loi Israile kucíc goijjíl ikká aibolla. Hóti gurú mari, kuwari nissú nabud gorí dóli. Ar Israilare keén lage ela? Acá gorír mor báiyain buzí faijjó. Aijjar hóbor ibá dur. Tóile samne onorálla bóli asé next update hóbor loiyóre next baror mazé házir ói zaibó. Añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goríya. Onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.